Yo, antahlah. Nikmat nan ma nan ka didutoi lai ko? Intinyo iduik ko yo bersyukur. Yo syukur. Eh, mandeh. Ado-ado se barita kini ko. Dicaliak di TV, dibaco di koran, dicaliak lo di HP. Yo lah gaek dunia ko mungkin. Namo panyakik se rancak-rancak kini. Corona. Corona ko di Cino viral kini ko. Aduh-aduh se. Yo, balah ka indak. Nan ka dimakan tu nan patuik-patuik se lah. Koncek dimakan iduik-iduik ke. Kalalawa nyusup ke. Ula, sipasan. Nyo makan se sado. Nan kaya iyo se lah nan ka dimakan. Baa lah ndak ka tibo panyakik mereka ko. Tapi kok urang nan mamakan tabu jo urek-ureknyo, a namo panyakik tu. Samakin canggih dunia, samakin canggih lo namo panyakik. Kok dulu, sakik urang namo nan ganjia-ganjia se. Kadasoi, panau, aguak, saban-saban, damam kapareh kecek urang. Kok kini? Corona, vertigo, baa kok sampai vertigo lah namonyo, baa ndak parampek, palimo, paranam, patujuah gai. Jan pikia lah, sanak. Sakik wak beko.